KS Lian YouTube channel panin ah ong muak kik leuleu i ngei le tuni August kha ni 1 ni-in ah Chin State sung thuthang le a diakdiak a Zogam sung hot news tuamtuam zong om in ah tua khit tak ciangin ah ZPCC lam panin ah Zogam thuthang pawlkhat a diakdiak nungin ah ong nusia Mualkawi a CDF Tonzangte i drone tawh a si ZRA le khatpa i ong nusiatna hang tuamtuamte zong a genna ngaisuk ni maw? A masa in ah i gen ding a theih huai maw hih Chin State sung thuthang ding ah ahih leh a masa in ah hih Min Aung Hlaing in ah Chin State sungah myone sagih Kanpetlet, Thantlang, Paletwa, Tonzang, Mindat, Matupi, Falam hih myo teng pen vaiken tangkona nei khia hi. Tulaitakin ah hih revolution hangin ah Chin State sungah thautawite i ukna huam sungah a om ahi hih myo sagihte pen SAC in ah vaiken tangkona nei banah Kawlgam bup sungah myo khua 63 kigawm in ah July kha 31 ni in ah galvai tawh kisai a diakdiak maw hih SAC te lam panin ah vik kik nopna lungsim nei ci ding i hi a, tua khat pen hong tangko khia uh hi. Amau in ah hih vai a tangkona a bulpi in ah ahih leh pen thautawi migilote i ukna huamah kilemna leitang tungah a om theih nading le thukhun tawh kilawm kituak in ah nasep zawh nading state tuamtuam hih sung panin ah myo 63te pen 2008 thukhun tawh kilawm kituak in ah nasepna vaiken tangkona kinei hi ci-in ah a July kha 31 ni-in ah ong nei khia hi. Hih vai tawh kisai in ah pawlkhat i genna pen leilam panin ah vikkikna a neih nawn loh, a neih theih nawn lohna mun le mualte pen vanleng tawh bom khiatna nei kha thei ding ahih manin ah a diakdiak ei Zogam ahih leh Tonzang myo ong kihel ahih manin ah Tonzang khua sungah om a Zomite maw, Zosuan Zotate pen omna khawlna mate omna inn le lote pen a bit theithei le ah om ding pen ong thupi mahmah kha ding hi. Ong khiat pai inteh cih ahi lo hangin ah leilam panin ah kap ding pen piang lo limlim ahih manin vanlam pen ong upmawhhuai sim tham hi maw? Tua ciangin ah a banah a Falam myone sung a Longte khua pen inn khat kangin ah inn sunga a om naupang kum 9 khat in ah ong sih lawh hi ci hi. Falam myone a Lumte khua July kha 30 ni nitak nai 9 kim pawl in ah inn khat pen kang in ah hih bangin ah tuahsiatna a naupang khat i sih lawhna pen mipite tungtawnin ah a kitheikhia ahi hi. Mipi khat i a genna pen nitak nai 9 kim pawl in ah khuaimei vakna panin ah mei a kang in a lawh ahi hi ci hi. Tua sungah kum 9 a pha numei no khat in ah meikatna hangin ah ong nusia hi ci-in ah genna nei hi. Hih ong si khangno innkuanpihte ahih leh pen galtai in ah a Lungte khua a om uh hi-in ah a tanu uh lai a etsakna khuaimei a vaksakna uh panin ah hih bangin ah mei a kang in a lawh ahi hi ci-in ah kitheikhia hi. Tulaitakin ah khuan hoih lohna hangin ah Chin State sungah khua tuamtuamte hi taleh a myo ngiat zong pen mei ngah lohna hangin ah haksatna lianpi om in ah nidang hun lai dan mah in ah khuaimei zong a kivak kawikawi ahi hi. A diakdiak bel ei Zogam lamah a tamzaw khuanote na pen mei lakna nei ciat in ah khuapite sangin ah pen mei a tangzaw bang ong hi phial ta maw ei Zogam lam. Tua ciangin ah a banah Tamu khuapi ah pen kha nih vilvel pen SAC khutnuai a nasemte khasum piakna nei zo lo hi ci-in ah a kitheikhia hi. A Sagaing Kali myo maw, a Sagaing Tamu myo a Zomi tampi takte i tenna khuapi khat pen kha nih bang pen SAC khutnuai a nasemte khasum pia zo lo hi. Hih SAC kumpi nasem khat in ah a genna ah ahih leh pen khasum kingah loh zawh kha nih bang ong hi to ta in ah vanleng leng lo cih bulphuh in ah gen bel in ah nei uh in ah kha sum hong pia lo hi. A paisa hun a kipanin ah zong a vanleng hong leng mah hi leh zong nitak in ah hong leng phei hi. Tu in ah zong pen a vanleng tawh kisai in ah guah zuzu ahihna tawh leng thei lo cih paulap in ah hong nei uh hi ci hi. Tua ahih manin hih bangin ah kha nih vilvel kingah lo ahih manin ah a sunga nasem, SAC khutnuai nasem ko mimalte ahih leh pen nasepna panin ah kipaikhia nuam ta phial hi ci-in ah genna nei uh hi. Hih Tamu miu ah tu laitakin ah pilna lam hi ta leh cidamna lama nasem pawlkhatte, a ulian zaw deuhte bel khasum piakna a neih zong om hi ci hi. Tua bek tham loh khasum kingah mah hi leh zong pen a bit in ah zong kisang lo in ah tungsiah lam panin ah vai tuamtuam pulakna nei in ah tampi tak sumdokna zong hong nei thapai lai uh hi. Tua hi in ah hih khasum vai tawh kisai in ah khasum hawm tungsiah thuyohte lam panin ah a makai zaw deuhte pawlkhat piakna nei in ah hih nautangte pen bangmah pek khat zong ngahsak lo uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Tamu miu bek tham loh Tedim mahmah zong pen pensente na lengin zong a sang nawn lo hong hi ta hi. Vanleng leng man nawn lo, vanleng leng ngam nawn lo ci ding maw? A tungsiah lam panin ah lengsak lo maw? Tua khat bel thei khang in ah. Nung in ah a Tedim a Kamboja a sum om lai teng khempeuh pen SAC in ah amau i phualpi ah mualtuk ah puak pheina nei in ah tuate pen a kihawmhawm hi leh kilawm hi. Tuate hong bei le bel koici dan ciangin ah hih khasum vai tawh kisai in ah hong vaihawm to ding uh hiam? Sang lama nasemte bang pen a mailamah a sum senpi nawn lo ding ahih manin ah Kawlpi panin ah sang ta ding cih zong a gen om hi ci hi. Kawlgam sungah SAC vanleng kikapkhiatsakna om zelzelna hangin ah a tungsiah lam panin ah vanleng khawng bang lo khat ahih khak ding a launa tawh a lengsak lo hi kha thei dingin ah ki-um mawh maw? Tua ciangin ah Zogam sung hot news lamah paito ding hi lehang, a masa in ah Tonzang le Tedim kikal a om Gamngai khua pen CDF Tonzang le CDF Tonzang ukpipa Zo Mumung le PDF makai Khuappi pen kituk uh hi cih thu kiza hi. Zomi Hornbill Media in ah a genna pen CDF Tonzang ukpipa Zo Mumung le PDF ukpipa Khuappi pen Gamngai uk nuam in ah nasa takin ah Gamngai khua ah mite mai-ah kam kinialna nei uh hi. Zo Mumung in ah Gamngai pen ko Zote tenna khua hi ci hi in, PDF makaipa in ah Gamngai pen ko i ukna gam sungah a om hi ci-in ah kam kinialna mite tungtawl in ah kitheikhia hi ci hi. Tulaitakin ah CNA le PDF te pen Gelzang khua ah nasa takin ah sakhan camp a bawlsan laitak uh ci-in ah kiza hi ci hi. Hih Gamngai khua pen Tedim gam in ah huam kha ahih manin ah PDF in ah ama i thuneihna a vaipuak pen Tedim gam huam sung cih minvoi in ah nasem kipawlna ahih manin ah, ko i gam huam sung pen no CDF Tonzang tawh kisai lo hi ci-in ah PDF te lam panin ah zong a beisa hun in ah zong kam kinialna om hi ci-in ah zong a gen om maw? Hih vai tawh kisai bel amau le amau hi in ah kikap sam kei un cin maw, ahi zongin ah mailamah kilem lohna khang semsem thei ding dinmun ah tung thei ding hi. Tua ciangin ah CNA galkap mi nih pen July kha 28 ni in ah ZRA Eastern Command tungah ki-ap cih thu tuni in ah hong kisuahkhia hi. Hih vai tawh kisai zong ZPCC te lam panin ah amau thu kidotna hih CNA te tungtawl in ah dotnate video pen a sawt lo in ah kikhahkhia ding hi ci-in ah zong pulakkhia uh hi. Hihte pen a ZPCC gen dan hi leh a kiman cih dan in a gen maw, koi mun koi mual a kiman hiam bel thei lian lo. Ahi zongin ah tuni a kisuahsak dan ahih leh pen hih CNA te pen ZRA tungah ki-ap cih thu hi phot in ah a video tawh amau i thudotnate hong suahkhiat tak ciangin ah a thu le la dan kician in ah bel kithei kha ding hi. Tua hi-in ah hih CNA te kiangah galkap a lut i cih tak ciangin ah CNA te pen Khalkha minam mate, Laiholh minam, tuate bekbek hi sam lo in ah a dang myone, myo tuamtuam panin ah a om tampi tak om ahih manin ah tuate pen a tai zaw deuh le a lungkia zaw deuh hi kha dingin ah ki-um maw. Nung deuh in ah a tai a ZRA te i mat hi ta leh, ZRA te kiangah ki-apte bang pen ahi Khalkha mi om lo maw, Paletwa cih dan khawng hi-in ah amau pen a tamzaw lung a tai sunsun hi ta leh a tamzaw lungkiatna ahih leh CNA in ah SAC dopih lo, a dang tawh buaipih, leitang vai ah peuh buai mahmah ahih manin ah hih vai hangin ah a sunga om, CNA sunga om Khalkha mi ahi lote pen a lungkia uh ahi hi. Mailamah a bangci dan ciangin ah ei lama hong koih CNA te pen amau mi hong koih kei leh hih bangin ah a taitai hong om lel kha ding hi. Hih a taite nih vai hi ta leh, hih Zogam sung thuthang pawlkhat maw, ZPCC te lam panin ah a genna uh thu le la pawlkhat ngaihna nei suk khawm ni la, tua khit tak ciangin ah Global Zomi Lengthe kidemna a lan vai tawh kisai in ah Pu Suan Kim in ah ama i muhzia a gennate zong a banban in ah video te ngaihna nei suk khawm ni maw. Khai le guai, ute naute, tuni in ah i theihsa mah bangin ah a beisa kal khat sungin ah, a beisa kal khat sungin ah Zogam siamsin thakte gualzawhna pawi kibawl in ah, tua pen tuni in ah video tomno ahi zongin ah, man tuamtuamte ahi zongin ah hong kilakkhia nuam hi ta leh, kimtakin a kingah zo nai lo ahih manin ah tuate pen hong kikhah zo nai lo dih suak in. In video tomno khat om in ah i et nop a leh, ya media lamte in ah a kiu khat ah hong khahsak theih kawm a leh. Tua khat media te zahtakna tawh cial hang in. Tu in ah batch 39, 40na dih training thak ding, siamsin thak dih i kaihkhop laitak hi in ah, pawlkhat kaihkhop nadih mun i camp tung khin in ah pawlkhat kingak lai ahih manin tua ding zong a diakin ah Zogam sunga om khangno tuailai thahatte in ah i mun panin ah tha hong pia nuam ung ei. Zogam galkap dih, Zogam a kem a cing dih in ah siamsin thak dih kikaikhawm kik ta ahih manin ah tua zong a lunglut peuhmah suakta takin ah na na lut ziahziah un cih hih lai mun panin ah hong hanthawn ung. Pasian hong hehpihna tawh a beisa kal sungin ah batch 39 gualzawhna Pasian in ah nuam takin ah hong zangsak in ah, a sawt lo in ah video tuamtuamte zong zing a thai ah hong kikhahkhia to dih hi cih zong tuni in ah hih lai mun panin ah hong tangko ung in. Inn lamah phone line hoih lohna, internet line hoih lohna hangin ah video tuamtuamte le man tuamtuamte kicing takin a kingah zo nai lo ahih manin, tawmkhat a kingah sunsun, tawmkhat bek om pan ahih manin ah tua khat lep ni ei le maw, na na etsak ziahziah dih vo leh. Nawl khat ah, tua bek suaksak ve lian in ah. Tawmvei sung hun pe ni. Hello, hello, hello. Khai le guai, tu tung pen video kicing takin a kingah nai lo ahih manin ah, a sawt lo in ah, zing a thai ah hong ki-upload to di cih tuni-in ah mipite tungah kigen nuam hang in. I theihsa mah bangin ah Kawlgam dinmun, Zogam dinmun pen tu laitak phone lai hoih lo, internet lai hoih lo ahih manin ah Zogam lama nasemte tawh kizopna i deihzah in ah manlang zo lo ahih manin ah kuamah peuh kitheisiam ni cih a masa in ah gen nuam hang in. Tua bek tham lo in ah tu-in ah batch thak kipan kik di hi ta ahih manin ah pawlkhat mun le mual tung khin in ah pawlkhat kikaikhawm laitak ahih manin ah tua zong a lunglut peuhmah in ah makaite hopih in ah, contact ahi zongin ah a kisam bangin ah hih lai-ah ZPCC media lamte ahi zongin ah fundraising committee tuamtuamte ahi zongin ah ki-contact thei di hi cih tuni-in ah gam le lei a dingin ah mapang nuam khempeuh tuni-in ah hih lai mun panin ah hong zawn ung ei. Khai le, tua bek tham lo in ah a beisa i sanggampa Thang Lam Piang nusiatna a beisa kal khat sungin ah hong nusiatna hangin ah dah mahmahna hih lai mun panin ah pulak hang. Kido kikapna om hi lo in ah ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah CNF le CNA te i khutnuai ah nasem pawlkhatte hanciamna le vaihawmna tawh i kemte, i mualkawi kemte a kipanin ah a hun simin ah kal khat in ah thum vei li vei drone tawh vanlam panin ah i kigin loh laitak ta in ah bom hong khia zel uh ahih manin ah tua pen thuak hak kisa mahmah. A hang in ah i drone-te, i van neihte kikim lo bek tham lo in ah amaute van neihte ahih leh nausong paw ci dih hiam, na na sensang mahmah ahih manin ah tua hangin ah i sanggampan zong a nuntakna tawh hong bei lawh suak in ah i gen nopna ah i Zogam sungah nopna daihna om hi peuhmah loin kido kikapna, maitang kitua kisimna om lian lo hangin ah kal khat in ah thum vei li vei tua bang danin ah CNF, CNA te in ah Zogam galkapte omna mun le mualte ah drone hong lensak in ah tua tawh bom hong khia den uh ahih manin ah i nasepna le ahih kei leh i vai tampi tak hong susia zo veve uh suak ahih manin ah tuni in ah tuate i ngaihsut tak ciangin ah i van in ah bangbang ahi zongin ah i puah loh, i zun loh phamawh dih hi cih ngaihsutna makai lamte na neih tak ciangin ah tuni in ah hih ZPCC Fundraising Committee in ah bangbang ahi zongin ah ei tuipi gal ah om Zomi a kici khempeuh in ah Zogam galkapte thahat nadin ah kitangsak uh muvanlai khat le nih beek i lei zawh nadin ah fundraise dih ni ei. Bangbang zongin ah i mi sang dinpih tampi tak mah om ahih manin ah cih ngaihsutna geelna tawh tuni in ah a nitak nihna muvanlai 50,000 project tawh fundraise hong kibawl ahih manin ah tuni in ah tua a ding ah a piakhia ding ah hehpihna tawh a kuamah peuh kiphal takin ah nong piakkhiat nading un ah zahtakna lianpi tawh hong gen masa ung. In tu laitakin ah i lungtup ahih leh muvanlai khat ciangin ah rupees teng 10 le teng 5 bang a man hi in ah tua pen ei fund hau lo i hih manin ah haksa mahmah. Tua ahih manin ah mipite tha mah kingak kimuang ahih manin ah a kuamah peuh in ah Zogam a bit nading ah muvanlai i lei zawh nading ah hih lai mun ah piakkhiatna tawh ma pangkhawm ding ah a kizawn phapha hi hang ei. Gamdang ah tuipi galkai ah tuni in ah nitak nihna fund i raise mah bangin ah tu laitakin ah zong Zogam vaihawm pawl, Zogam vaihawm committee te hanciamna tawh khua tuamtuam ah zin kawikawi in ah muvanlai project mah tawh tu laitakin ah nasem in ah na buai mahmah laitak uh ahih manin tuni in a diakin ah Zogam sunga om Zomite in zong hih Zogam vaihawm pawlte i hong zitna, hong vahna pen na guak suaksak khet lo in ah a limtakin ah i panpih ciat dih cih zong hih lai mun panin ah tha kipia nuam hang. Tua mah bangin ah gamdang tung tuipi galkai Zomite in zong hih nasepna ah hong kihel ta peuh un. Ni khat ni ciangin ah i gam hong bit nading le hong daih nading le i gam sung i kepzawh nading ah kitangsam mahmah van le nate ahih manin ah hih lai mun ah hong kihel ta peuh un cih itna ngaihna tawh kizawn phapha hang. Tua bek tham lo in ah CNF te an va beisa kal khat sung in ah pawlkhat kiman in ah limtak in ah interview na kinei in ah thudotna tuamtuam kinei in ah tua video zong a sawt lo in ah zing a thai ah hih i page pan in ah hong ki-upload khia ding hi cih zong tuni in ah thu hoih ci diam hih lai mun pan in ah hong tangko ung. CNF zung zong i theihsa mah bang in ah amah hong simsimte hang in ah pawlkhat pen a na lungkia mahmah bek tham lo in ah hong na kihta mahmah veve, pawlkhat nam veve in ah ei khut sungah pawlkhat zong a na kiman veve hi in ah tuate i gamtatna le amaute i nasepnate limtak in ah Zogam galkapte in zong interview na bawl in ah limtak mah in ah video record na la uh ahih manin hih video te zong a sawt lo in ah hih lai mun pan mah in ah hong kikhah khia ding hi cih zong tuni in ah mipite tungah hong tangko nuam ung ei. Pen a lungdam te lungdampihna dialkhai pak neu khat a kipia pen khat in na lakhia sese. Na lakhia nin bung a pai maw, a bangci maw, en zong va thei lo ci o. Ken zong va mupih lo, a lakkhiat kimu. Khatna ah mi khat personal space ci om ahi ve. Na omna munah nang i pumpi pen le na space ciangciang, my space ci om in ah, kei tawh a kinai huaihuai ciangciang pen nang a hi ve. Tua lasanu a gualzonu huaisen a kipia flag pen midang khat mah zong tawh kisai lo, a hang in ah amah pen ama pumpi tungah sovereign maw, thuneihna huaisen pen ama i human right, mihing khat ahihna tawh a right pen a man nei. Tua ciang a man a piakkhiat leh tua dial pen a man piakhia thei. Mi khat in tua dial pen laksak thei lo, koikoi a om zong. A zenzen a gentehna in thau hi ding in ah tua threat maw, tua in siatna piangsak ding hi cih ahih leh bel tua bel security reason tawh kilakhia thei. Ahi hang a tua a state tungah om zenzen, tua inn sungah om zenzen hang, hih pen in ah gam a ding siatna, bang siatna cih om ahih kei leh tua dialkhai neu khat a kipia pen midang khat tawh zong kisai lo. Aman a koihkhiat nop leh koihkhia thei, a san nop kei leh sang lo thei, a san nop leh sang thei. Tua pen, tua thuneihna pen human right ci, kei zong tun ZIUSA ah human right advocate ding a ZIUSA nong telzah khat in maw, human right ah tua huaisen i, a gualzo huaisen i right pen dialkhai lakhia pen in abuse ahi ve. Bang thuneihna tawh abuse hiam cih leh Zomi makai, a diak a Zomus makai khat ahihna tawh abuse, committee thuneihna tawh abuse. Ahi a i telkhiat ding pen bang hiam cih leh hih private property. Private property i cih pen bang hiam cih leh huaisen i ci tung khempeuh pen ama i private property hi in ah, a khut sung zong le ama i my space, ama i mun le mual ciang a kimhuam teng pen midang khat tawh zong kisai lo. A zenzen a lemvet a sak kei vua leh committee ten va gen ding in ah, huaisen aw, hih dialkhai pen committee in a hoihsa lo ahih manin nang na khut tungah om thei lo ding hi, tua manin a lakhia in ci a ngen thei. Tua ciang na lakkhiat nop kei leh nang hih tak pan na pusuak kul hi, a cih ding hi in ah, ahi a amau na la ziau e. Tua pen in ah, tua dialkhai a la pen in ah huaisen i personal space, mimal space le personal right, mimal i thuneihna pen sut ahi ve. Tua ciang tua pen rights abuse zong kici maw. Tua hi in ah, tua lo a dang khat ah bang, a na bang om hiam cih leh, tua dialkhai pen committee in ah khai lo ding cih zang ahih leh tua pen tua pawi sungah tua committee in thuneihna nei. Tua committee in thuneihna nei in ah tua pawi sungah kikhai lo ding man ahi ve. Ahi zong a hih pawi sungah zang lo ding a kici ta zong a, a mi khat pen in pia ahih leh pia khin ta. Tua ciang committee thuneihna tawh amau in den a i gen, huaisen tung a kipia hi in ah, state tung a kikoih lo in ah, personal, mimal tung kipia in ah, a deih kei leh committee in ah huaisen kiang gen ding in ah, hih pen na san ahih teh nang thu hi, sang khin teh. Ahi zong hih pen committee in nei thei lo ding cih thu ahih manin, hih pai ding na hiam, ahih kei leh nang pusuak ding na hiam, a cih ding uh, tua pen Zomus lam pan a bangci dia ngaihsut ding tua pen kisam mahmah. Ahi zong ka gen nopna bang hiam cih leh respect, zahtakna, a om ding a kisapna maw. Ahi zong tu ta dih a bel tua bel pawi hun sung ahih ciang tua bangte zong na kingaihsun diat tua lo hi kha mai ding ahi ve maw. Mimal khat i space, mimal khat i rights zahtak lo a maw taw. Khut tunga a kipia piaten zong pia, a sangten zong sang, a sutten zong sut. A thumtun zong thumna om khin, a thumtun zong thum khin. Ahi a i mangngilh loh ding bang hiam cih leh kei pen human right advocate khat ka hihna tawh i phawk ding bang hiam cih leh mi khat in space nei. Tun gentehna in bang tawh genteh thei ding ka hiam cih leh nupa tawh genteh leng. Nupa pen a pasal zukham, a numei pen a lungkim lo a hehsuak. A pasal pen zukham ahih ciang, kamnam ahih cianga kibangci dia kipasalsakin a zi lunggulh. Aana tawh ompih nuam. A numei in zukham inah nang zukham ken kong ci ve ci-inah ut vet lo pe nuam lo. Nupa hi Zo ngeitan tawh en le hanginah kong leisa hi ci thei. A sial hi kei teh ci thei. Ahi hang zi inah amah i human right, mihing khat right a neihna pen a man nei lai. A pumpi pen a piak nop kei leh tua zukhampa a pasal i sawm ve zong pe lo thei. A zenzen a tua pe nuam lo pen aana khiala a suh leh tua pen abuse kici. Tua pen DV, domestic abuse, domestic abuse kicina, DV kicina, innsung abuse hong suak, sexual abuse hi pah. Tua ciang numeite nong i theih ding phat pen, na pasal in nang hong lei khin man lua, na man zong pe khin man lua, man soi khin, man gen khin man lua, manpi manta a veka mate na man ding zah kiseh khin, free a kong piak hi, ko pen man kiseh thei lo hi, a kigen ken mah leh man lua ta mah leh. Numei inah mihing na hihna pen na sih dong bei thei lo. Tua ciang na dam laiteng nang i pumpi pen nang phal lo a na pasal in ahi zong sawk khuan nei tuan lo. Nang hong aana hi a na heh leh nang pen tua pen DV, domestic violence kici thei. Tua dan len mah huaisen khut sunga om ahi, vasa ahi kek zong, gul ahi zong, bang ahi zong, mi khat in aana tawh lakkhiatsak nei lo. Lakkhiatsak thei lo. Hih tak na khut sunga gul om ei, hei kong lakkhiatsak ning maw, a cih kul. Ahih kei leh abuse vat dinginah, lakhia vat dinginah, sorry ci a thum kik ding, huaisen in a san thei leh tua pen a kimai ve maw. Ahi zong tua pen abuse kici veve. In tua pen i tel ding kisam mahmah. Tua leh i gen vet, Zomus i logo zong en kik le hanginah, Zomus i logo tungah base color maw, a nung color, design tuamtuamte om mah, a base color masa pen color thum om ahi ve. Tua color thum le Chin State color kibang lian ahi ve. Tua pan tua le Zomus logo pen koi pan hong pusuak cih a themkhat lungsim sungah om in, tua pen zong nidanginah Global Zomi Idol a kici inah, Global Zomi Idol i cih ciangah Idol pen right, a claim maw, right reserve sa a nei om ahih ciangah, tua ciangah tua pen Idol i cih leh tua rights neite kiangah phalna nget kul, tua tuamtuamte hih kul den kei ci, tua pana lengthe ci leng ei pau hong hi pai ve. Banah man mahmah i cih cin Global Zomi Idol pana Global Zomi lengthe kici a kilaih thei hi ven mate. Lamkhat pana tua Global Zomi dialkhawng i khai nop kei le zong bekinah logo tung khawng zong tua Chin State i dialkhai i zat mah banginah Zomite in minam bupa dia dialkhai i neih pen i a base color maw, tua yellow khawng ahi zong, ankam pak, ankam ci pak, ankam pak mel tawh, bangci dia a san mel cihte khawng ahi zong mate tua, ahih kei leh a eng mel cihte khawng, tuate khawng zang lelleng zong bang natna om ahi a. In tua pen ka cih ciang ngaihsut piakna maw. A hanginah hun beisa bel ken zong na ngaihsun kha ngei khol lo hiang, tuni ka muh vet cianga pen Chin State hong kilahkhiat ciang cini miten, social media hun hi mawk ahih ciang mate, social media tungah a kidanna hong kilahkhiat cianga pen bang mulian ki hiam cih leh Global Zomus i logo le Chin State i dialkhai match kibang lian. Tua ciang tua kibang veve, minam inah dialkhai pen 2019 a kipsak i hih leh, tua i kipsak pen zang pah lelleng, laih pah lelleng, Idol pan zong lengthe a kilaih thei leh tua pen laihhuai cih khat, tua pen Zomus lam makaite zong ken zong tua pen ngaihsut pen nuam ing. Tua ciang Zomus sungah zong khatna minampi hiang, Zomi hiang cih pom napi a, 2019 a hoih taka minam bup makai tenginah Continental Congress ahi ahi ve Zomite dinga. Tua Continental Congress tenah Malaysia deihtaka a kipsak uh dialkhai pen a kilaih ahi liang kei a leh, beisak kik ahi liang kei a leh, tua a pom nuam lo te zong Zoma sung khawngah zong, Zomi cihna sungah zong kisam khol lo tuk i bang maw. Tua ci tua zong telsiam ding kisam. Pawlkhat tenah khatna bang om hiam cih leh, Thang Lian Pau, Sia Pau, Pu Pau pen Zomi movement sungah thautawi lamah a makaih sawt luai cianga amau i zat dialkhai aih teh cin, Sia Pau muhdahna tawh, Sia Pau khamna tawh a Zomi bup sang nuam napin ahi a dialkhai pen zadah cih khong om thei e. Tua leh tua zadah ahi leh bang dinga Continental Congress pana a dang su tuan lo, bang dinga tua pass lo. Tua leh a pass lo lawlaw ahi leh mi tam i thukimna pen minam vai-ah democratic vaihawmna ah mi tam i deih zong a kitel zel ahi ve. Mi tam khempeuh pilcihna hi zong hi tuan lo. Ahi a minam kikup pawlna ah mi tam i deihna zong kizui zel hi a maw. Tua ciah tua khat zong i phawk ding lunggulh ah ka hi ve. Tua ciah ka gen nop bel tam zawzen ahi zong bangbang hi ta leh ka gen nop pen tua teng ciang tawh hong gen ziau leng tua hi leh Global Zomi Zomus te a khial tawh kibang. Tutungin ka gen nop pen khial ci peuhmah nuam lo hing. Khial zong khialsa lo hing. Haksatna pen om neuhneuh ding, na hoih i sep nak le gensiat nading le a kisapna om den. Tua kisapna i tam gen luat ciangah pen a gensia tawh kibang. Ken tua ka gen pen tu pan ka muh, aih cia ka muh pana kong gen pan maw. Nidanga ken thei lo ka ciang gen lo hi lel inah. Tua logo lian bang ken bel laihhuai sa lel. Zomi base, Zomi Dialkhai 2019 a, a kip Zomi Dialkhai tawh laih leng zong kei bang sia sa keng. Laih nop kei ua le zong tua zong, Central Committee no thu hi ci ni. Ai kei leh, member ten thu, no voting right bang policy koici kilam pen thei lo ka ciang no thu hi ci ni na. Nasepnate pen thupi. A diaka top five lutte bang ken pen na sia sa lua. David Kim, nasia mahmah. Muan, nasia mahmah. Huaisen, Nun Hoih, tua cia khat nga ngai a. A nga a thupi thei lua. Siam thei lua veka kei bang siam sa mahmah. Tua lo lam khat pan bel committee lam pan a fair thei penpen e nong vaihawm uh hi tuak napi in. Tua mat gawm dante bel haksa bilbial le kilawm in tua zong. Bangci hiam nong explanation nong piak semsem uh ciang flow i ci dia. A lem loh kiaukiau na om semsem le kilawm phial maw. Khat veivei nong lahkhiat masak uh Global Zomus i official page tunga kilakkhiatte bang hileh extra credit tam mahmah leuleu. Aia tua hi lo leuleu inah tua calculation tawh nong tuatkhiat peuh en leuleu leng la a tuamping hi leuleu. A tuamtuam om kawikawi, om kawikawi, om kawikawi, explanation tam lo vet inah tua pen, confuse zaw maw. Ki-am semsem in, ahi zong tua pen a thupi lua hi lo. Aia ngaihsut kong piak theih khat pen bang hiam cileh, tua top two pen lakhia veve vet. Tua top two lakhia dinga kiging na hi uh leh bang dinga a tung pek pan runner up dinga suh maw, reward a tuama pe lo. Tua khat pen hoihsak kiau kai vek om bang hileh maw. A hiang lam khat pan na na pen na lian lua hi na tua pen ei mi a dinga Zomi Zosuan Zotate dinga tua pen na lian lua sem hi limlam ciang bangbang kawk bangna om phial zong, bangbang sepkhialhna om phial zong, tua Zomus i nasep Global Zomi Lengtest a thum veina Lamka a na bawl, i bawl toh nung lama sang tua pen a zah tampi a mite lunglutna ngah maw, mite hong kaikhawm. Zomite in a 10,000 val loma online pan en zihziah ci pen a huampi a 20,000 bang en hong suak ai ve maw. Bang hang hiam cileh innkuan pawlkhatte bang hileh innkuan a ki-en hi mawk ven. Tua khat a ki-en pen innkuan khat sungah a innkuan a om hi ven. Tua ciah tua online bekbek pana pen account bekbek, different account tuamtuam tawh YouTube pana a tawm pen tul bangzah hiam khat in en a. Tua khit cianga, Facebook bekbek a 13,000 bangin en a. Tua pen pawlkhatte innsung khatte bang leh TV tawh ente bang leh thum le li in en khawm a maw, nga le guk in en khawm a. Tua tungtawn a en ding leng Zomi khempeuh hong kaikhawm pen tua thu ahi ve. Tua ci hih bang munte ah minampi i dialkhai pen i zumpih ding na mun hi lo zaw hi ve aw cih pen tua pen ngaihsut pen om kai ve. Ngaihsut dingah American flag pen gam mi buppi lan gam mi bup i dialkhai pen a zahtakhuai penpen na bang hiam cih leh Pledge of Allegiance, cihtakna kiciamna na sungah gam tung le dialkhai tungah ka kiciam hi a kici ngeungeu ahi ve. Tua kici ngeungeu theih nadinga Zomite in zong ka minam le dialkhai tungah ka kiciam hi i cih theih nadinga, i zahtak theih nadinga tua dialkhai pen 2019 a Zomi khempeuh i Continental Congress ah makaipi khempeuh in bangzah percent in thukim ken tua teng zong thei keng. Tua in zong Malaysia zong va pai bek keng mate. Ahi zong ken tua ka pa ka kihel loh hang, ka om loh hang, tuni dong ciang ken tua pen thupi a sa. A hang in ah 2019 sanga Zomi makai taktakte picing taka kimukhopna ken thei nai lo ka hih ciang tua pen ken thupi sa. Tua ciang tua khawng a zumpih ngam lo a, a dok kik dok duaiduai nuamte, tua banga a dok kik duaiduai nuamte pen makaipi ang koih kei un cih pen tua pen Global Langthe khawng ahi zong mate, ahi, Global Zomus lamte tungah zong thum nuam ing maw. Ok, i gen nop tampi tawh hi in ah, bangbang leh i gen noppi pen minam khat in ah amah i minam hihna symbol, a lim et theih ding van nei a, tua pen Zomi khat minam i hihna, Pasian nuai-ah minam khat i hihna ah i lim i hih theihna ding a kiteel 2019 maw, nine maw? Kei zong tua na ngen a thei lo zen kai ve. Tua a kiteel, a kikipsak dialkhai 2019 ci zong ni maw, a man kilel a kiteel siam mai ni na. Tua a kiteel dialkhai pen kilaih ahih liang kei leh, khial ahih liang kei leh, hih pen Zomite i lim, Zomite i symbol hi cih pen i mangngilh lo ding. Pawlkhat in ZRA le Sia Pau muhdahna hanga Zomite ahi kei ci nuam. I laih liang kei leh Zomite amah hi cih tua pen siangtakin hong gen ing.